Grupa artystyczna Las TV. Na zamówienie informacyjnego Biura Solidarności z Białorusią. Przy wsparciu niemieckiego Funduszu Marszała Stanów Zjednoczonych. Przedstawia film Jekateryny Kibalczyć. Mam marzenie, że kiedy poznacie tę historię, to wszystko, o czym mówiłem, stanie się nieistotne i będzie przypominało wspomnienia. To będzie podobne do snu, z którego przebudziliśmy. Białoruskie marzenia. Oto moje marzenie. A teraz o moim życiu. Urodziłem się w Mińsku, w stolicy białoruskiej SRR, w czasie tzw. epoki zastoju. Chwała towarzyszowi Breżniewowi. Taką kartkę dostali moi rodzice. Gratulujemy narodzin przyszłego członka komunistycznej wspólnoty. Założono wtedy, że w ciągu mojego życia komunizm zostanie zbudowany. Przez 18 lat Breżniew rządził Związkiem Radzieckim. Pamiętam jego pogrzeb. Miałem już 7 lat. Na jesieni tego roku po raz pierwszy poszedłem do szkoły, a to ja. Na Placu Czerwonym z hukiem opuszczono trumnę z ciałem Breżniewa. Trumna ze świętej pamięci Breżniewem jest opuszczana do grobu. A co ze mną? U mnie dopiero wszystko się zaczęło. W sowieckich czasach Mińsk był wspaniałym miastem. Obok placu Lenina jeździł trolejbus. Podobało mi się posypane czerwonym piaskiem ścieżki, a obok w czerwonym kościele znajdowało się kino. Potem kościół dano katolikom. Piasek zastąpiono kostką brukową. Z domu rządu zdjęto czerwoną flagę, ale Lenin pozostał na placu. Czas w Mińsku dosłownie stanął w miejscu. Często tego nie widzę, ale przyjezdni zawsze się dziwią, jak dużo pozostało z sowieckich czasów. Nie mam na myśli pomnika Lenina. W sklepie można kupić lody, które smakują tak jak w dzieciństwie, a w CUM-ie, świątyni handlu, jak dawniej zapakują wam w szary papier tanie wyroby z trykotu. W Mińsku zachowały się sklepy z dalekiej przeszłości. Jeśli się tam wybierzesz, to okaże się, że nic się nie zmieniło. Oprócz cen, które wcześniej wyrażano w radzieckich rublach, a teraz używa się rubli białoruskich. Asortyment też jest teraz większy, to już nie jest Związek Radziecki. Mińsk był budowany na wzór bramy do komunistycznego raju, niczym miasto słońca. Taki jest też styl architektoniczny. Fasada zadziwia przepychem, a od podwórka tej strony nie widać. Imperium Stalina, budowane, żeby przygnębiać ich lub budzić przerażenie, ale mimo wszystko podobają mi się te kolumny, fasady i rzeźby z nutką prowincjalności. Uwielbiam chodzić po mieście rano, kiedy na ulicach nie ma żywej duszy i wyobrażasz sobie, że wszystko jest moje. I że to nie jest miasto, ale sceneria, w której niedawno zakończyły się zdjęcia. A w domu czeka na mnie drugie życie. Zazwyczaj bywa tak, że ludzie pną się po szczeblach kariery i przed 30 coś osiągają, ale to mnie nie dotyczy. Czasami słucham tej piosenki. Stara piosenka, która niedawno została zakazana na Białorusi, tylko dlatego, że znowu jest popularna. Słuchałam jej 20 lat temu. Do szczytu pierestrojki do Mińska przyjechał Wiktor Coj. To był 1989 rok, stadion Dynama Mińsk. Szkoda, że nie mogłem tam być.
Wszyscy pragnęli zmian, studenci, robotnicy, wojskowi. Zmiany wisiały w powietrzu. Продолжается развал Союза. Czas był zacząć nowe życie i pożegnać się z sowiecką przeszłością. Dławiliśmy się wręcz szczęściem. Nie uważam, że to wina tamtego lata. Zwyczajne lato, nawet trochę lepsze niż zwyczajne. Było bardzo gorąco. Skończyłem 18 lat. Dostałem się na uniwersytet i głosowałem w pierwszych prezydenckich wyborach w niezależnej Białorusi. Mogliśmy wybrać demokrację, reformy i wreszcie Europę. Podobnie jak nasi sąsiedzi. Nie byłoby to łatwa droga. Nie wiem, co się stało. Może się przestraszyliśmy. Wieź na przykład moją mamę. Pracowała jako inżynier w fabryce produkującej kłady scalone. Nie głosowałem przeciwko fabryce. Głosowałem przeciwko socjalizmowi. Ale społeczeństwo wybrało jego. Szkół. Tutaj przyjechał na wybory kandydat na prezydenta Aleksandr Łukaszenka. Na kogo będzie pan głosował? Przyjechaliście z tak daleka? Na kogo będę głosował? Mówiłem już o tym. Na siebie? Tylko i wyłącznie na siebie. Nie mogłem zrozumieć, jak taki człowiek może być prezydentem. Wcześniej rządził sowchozem, a teraz rządzi państwem. Ale wieś go polubiła. Wszystko w porządku. Dlaczego pani płacze? Proszę nie płakać, wszystko w porządku. A my śmialiśmy się z tego. Od razu pojawiły się żarty, których bohaterem został Łukaszenka. To, o czym mówią w państwowej telewizji, jest kłamstwem, wierutną bzdurą. I od tej pory telewizja przestała kłamać. Bywa na polu, w fabryce, w wytwórniach i wszędzie, gdzie ludzie ciężko pracują. Wygrywa z olimpijskimi mistrzami na stoku. Команда президента Республики Беларусь. Вот они лучше. Pokonuje pierwszą białoruską tenisistkę. Gra w hokeja jako kapitan drużyny. Na początku było to dosyć zabawne. Porównywali go z Hitlerem, Stalinem, a ostatnio z Voldemortem. 18 lat temu trudno było w nim rozpoznać człowieka o wielu obliczach i przyszłego dyktatora. Myślałem, że Łukaszenka to przykry błąd, który zostanie naprawiony na wyborach. Ciężko mi było uwierzyć w to, że kolejnych wyborów i drugiej szansy nie będzie. Ze zgrozą wspominam o parne lata 94 roku. Niczym najtragiczniejszy moment w historii Białorusi. W połowie lat 90. działali politycy, którzy próbowali walczyć z Łukaszenką. Mówię mu, że nie będę zabijał ludzi, że nie będę łamał konstytucji. Jeśli nie wypełnisz mojego polecenia, to cię aresztują. Obecnie widzimy te osoby na zdjęciach przy okazji akcji pamięci. Zdajemy sobie sprawę z tego, że ci politycy zostali zabici, ale oficjalnie mówi się, że zaginęli. Słabsi dadzą się złamać, silniejszych dobiją. Tak było nie tylko z politykami, ale też z nami wszystkimi. Niech żyje Białoruś. Na początku protesty wyglądały tak. Z upływem czasu w ten sposób. Łukaszenka marzy o tym, żeby zjednoczyć Rosję z Białorusią i zastąpić Jelcyna. Kilka razy zdarzyło mu się przyjęzyczyć. Jako pierwszy prezydent Rosji nie mogę się na to zgodzić. Wiele państw nie wpuszczało naszego prezydenta na swoje terytorium, natomiast do Mińska przybywali wygnańcy światowej polityki. Hugo, jeszcze raz chcę Ci powiedzieć, że jesteśmy pragmatykami. Przyjął postawę generalisimusa i oświadczył, że będzie prezydentem, póki społeczeństwo tego chce. Zdecydował, że nigdy nie zrezygnuje.
Potem wyjawił, że przygotowuje następcę, Kolę, swojego młodszego syna, który towarzyszy ojcu zarówno podczas ważnych negocjacji, jak również podczas parad wojskowych. Wiwat towarzysze. Na początku pracowałem jako fotograf. Prezydent Republiki Białoruś będzie stać na straży prawa i konstytucji, ale zamknięto gazetę, w której publikowano moje zdjęcia. Potem próbowałem swych sił w biznesie, ale w państwie z gospodarką planową nikt nie potrzebuje świeżych pomysłów. Na rynku utrzymują się tylko ci, którzy dogadali się z urzędnikami i tym samym stali się częścią systemu. Czym stało się państwo w przeciągu 18 lat? I jakby to powiedzieć, to państwo, gdzie zapomniano o języku, gdzie w wyniku referendum ludzie wyrzekli się symboli narodowych, gdzie wsadzają do więzienia za historyczną białoruską flagę. W każdym przedsiębiorstwie, od wielkich fabryk do małych piekarni, powinna być osoba pracująca zgodnie z ideologią. Wszyscy wierzą, że jutro będzie lepiej. Ja też na swój sposób w to wierzę. Pewnego lutowego dnia w Miejskim Parku w Bobrójsku odbywał się festyn z okazji pożegnania zimy. Znalazłam się tam przez przypadek, to nie było moje święto, ale ludzie, którzy 18 lat temu chcieli powrotu do Związku Radzieckiego. Patrzyłem na tych ludzi i wiedziałam, że są zadowoleni ze swojego życia. Jesteśmy zadowoleni z prezydenta, prawidłowo rządzi Białorusią. Cieszymy się, że nadal będzie z nami. Cieszą się, ponieważ mają pracę i wystarcza im na jedzenie. Ponieważ są przekonani, że sąsiednie państwa mają gorzej. A co jeśli kto inny byłby prezydentem? Wybuchłaby wojna i tyle. Krótko mówiąc, wojna. A kto to wie, co by się stało? Wojna i terroryzm jak w Rosji. Pomyślałem wtedy, że zawsze tak będzie, bo nic się nie zmieni w państwie. Wypić i zagryźć to jest białoruskie marzenie. Społeczeństwo jest gotowe na to, żeby długo cierpieć, bądź się stracić to, co posiada. Podrożało światło, podrożał gaz i jeszcze bardziej podrożał tak. Myślę, że Łukaszenka rządzi prawidłowo. My, Białorusini, damy radę. Panie głosowały na Łukaszenko? Oczywiście, że tak. Gdyby nie było takiego prezydenta, to nie żylibyśmy tak jak teraz. Tamci ludzie żyliby w swoim świecie, gdyby nie jesień 2010 roku. Zrozumiano wtedy, że w państwie kończą się pieniądze na życie. Przemysł produkcyjny oraz kołchozy funkcjonowali przez długie lata dzięki taniej ropie naftowej z Rosji oraz dzięki kredytom, które były kredytami tylko z nazwy, a nie trzeba było ich spłacać. Przyjaźń z Rosją zmierzała ku końcowi i rozpoczynała się kampania prezydencka. Łukaszenka z synem jeździli po kołchozach i osobiście ważyli worki z ziemniakami. $15. Przekonywał społeczeństwo, że kryzys nie dotknie państwa. Jak i niedopełnienie umowy, po co niepokoić ludzie? Spodziewaliśmy się, że białoruski rubel straci na wartości od razu po wyborach lub po nowym roku. Łukaszenka powtarzał, że Białorusi nie grozi niestabilność finansowa, jakby liczył na jakiś cud. Odpowiedź na pytanie, czym miał być ten cud, poznaliśmy, kiedy oficjalnie zaczęła się kampania wyborcza. Rosjanie powiedzieli, starczy, tego więcej pieniędzy od nas nie dostaniesz. Wówczas na ratunek przyszli politycy państw europejskich. Tej jesieni Łukaszenkę w jego rezydencji odwiedzili przeróżni goście. Łukaszenka spotkał się nawet z reżyserem Amirem Kusturycą. Może pomyślał, że jest on wpływowym człowiekiem w Europie. Kusturyca i Łukaszenka wyglądali razem również komicznie, jak politycy państw europejskich oferujący Łukaszence pieniądze w zamian za wprowadzenie demokracji. Przed naszym spotkaniem zaznajomiłem się z pana biografią. Unia Europejska obiecała 3 miliardy euro za uczciwe wybory na Białorusi. Łukaszenko obiecał udowodnić, że jest gotowy na demokrację.
Эти деньги у их. Te pieniądze on oczywiście weźmie, dlatego że są mu potrzebne. Demokratycznych wyborów jednak nie przeprowadzi, mało tego, że nic nie podziękuje. Nieważne, co myślę o tych politykach, w gruncie rzeczy to jestem im wdzięczny. Dlatego, że najszczęśliwszy okres na przestrzeni 18 lat w naszym stabilnym państwie to jesień 2010 roku. Это осень 2010 года. Jeżeli można porównać ją do praskiej wiosny 68, to była nasza mińska jesień. Telewizja białoruska w dalszym ciągu pełniła funkcję głównego środka propagandy. Jednakże 9 pozostałych kandydatów mogło posługiwać się internetem lub głosić swoje poglądy na ulicach. Okazało się, że ludzi takich jak ja jest na Białorusi dużo. W Mińsku stanowiliśmy większość. Pamiętacie znudzone dziewczyny, które zbierały podpisy wyborców Łukaszenki i kolejki wokół pikiet niezależnych kandydatów? Chrześcijańska demokracja na Białorusi. To mi się podoba. To, o czym mówiło się pokryjomu, teraz rozbrzmiewało na ulicach. Społeczeństwo miało więcej swobody. Ludzie zaczęli dyskutować o polityce i zobaczyli, że istnieje alternatywa. Można to porównać do święta w okresie autorytaryzmu. Aktywiści zbierali podpisy, a kandydaci jeździli po kraju. Na wiece wyborcze przychodziła nie tylko inteligencja. Domyślałam się, kim mogą być emeryt, dojarka, żołnierz albo milicjant. Wielu to był elektorat Łukaszenki. Może wódka i zakąska to podstawa, a to po co wam Bóg? Panowie głosowali kiedyś na Łukaszenkę. Raz i wystarczy. Przyszedłem na spotkanie z kandydatem na prezydenta Andrejem Sannikowym w Mińsku, ale nie dostałam się do ośrodka, ludzie było więcej niż mogła zmieścić sala. Ludzie zdają sobie sprawę z tego, że nie da się dalej tak żyć, są gotowi walczyć o swoje prawa. Jestem przekonany, że tym razem nam się uda. Podczas naszej akcji opozycyjnej nawet milicjanci mówili to, co myśleli. Wszystkiego dobrego, życzymy wam nowego głównodowodzącego. Daj Boże, normalnego. Dziękuję, do widzenia. Z niezależnych sondaży wynikało, że po raz pierwszy w historii Łukaszenka nie wygra wyborów w pierwszej turze. Tę jesień nazywano ostatnią dla władzy, a ja nie mogłem prognozować, analizować. Byłem taki szczęśliwy. Moje marzenie było marzeniem milionów osób, którzy nagle zapomnieli, czym jest strach. Вятина с-по земли и по воде, як солнце, что ніколи не заходит, як зорка, что ніколи не упаде. Chciałam, żeby zatrzymał się czas. Chciałam, żeby ta jesień trwała wiecznie. Domyślałam się, że Łukaszenka nie będzie wiecznie bawił się w demokrację. Kilka tygodni przed wyborami nakłaniano nas do przedterminowego głosowania. W zakładzie państwowym, w którym pracuję, moja mama powiesili nawet listę kolejności głosowań. Opozycyjni kandydaci przygotowywali się do protestu przeciw fałszerstwu. Jasnym wydaje się apel do społeczeństwa, że po pierwsze sfałszowano wybory i ich nie uznajemy, a po drugie protestujący potrzebują nowych wyborów bez udziału Łukaszenki. Władimir Niklejew, słynny białoruski poeta, tej jesieni zdecydował się kandydować na prezydenta. Zamierzałem na niego głosować. Moja mama na byłego dyplomatę Andrzeja Sannikowa, a siostra na ekonomisty Jarosława Romańczuka. 16 lat jest już prezydentem, 16 lat jest już zmęczony. Kandydaci namawiali nas do oczekiwania na wyniku wyborów na głównym placu w Mińsku. Zaczęliśmy się przygotowywać. Moja mama szyła biało-czerwono-białą flagi. Ta flaga wzmocni ducha naszego narodu. Zawieszaliśmy je na wędki, które kupiłem w sklepie wędkarskim. Najważniejsze, żeby była długa, wytrzymała. Udało nam się zdobyć buty filcowe, które dziwnym zbiegiem okoliczności wycofano ze sprzedaży. Mamy walonki, oczywiście myślimy i o ciepłych rzeczach, żeby ludzie mogli stać na ulicy.
термосы, Mieliśmy termosy, namioty, gitary i byliśmy gotowi długo czekać na mrozie. Сейчас мы медленно идем. На Pomału idziemy na plac październikowy. тот день, 19 декабря, Niestety tego dnia, 19 grudnia, nasza mińska wiosna 2010 się skończyła. Tak samo jak praska w 68. эти кадры обошли To мировые nagranie pokazywano w zagranicznych programach. Kolumny zwolenników Niklejewa, którzy szli na akcję protestacyjną, zasypano hukowo-błyskotowymi granatami. Ludzie w czarnym pobili kandydata tuż przed zamknięciem lokali wyborczych. Wszystko to działo się na oczach milicji. Камеру, блядь! Выключ камеру, блядь! Хорошо, это мы. Это мы не волнуемся. Кандидат без Nieprzytomnego kandydata zabiera pogotowie ratunkowe. Это последнее To ostatnie nagranie pokazujące Niklejewa w 2010 roku. Ludzie ubrani po cywilnemu tej samej nocy zabrali go ze szpitala. To przypominało porwanie. Крутили меня, держали, на крики никто не прибегал. Trzymali mnie skrępowaną, nikt nie reagował na moje krzyki. Władimira zawinęli w koc, bo nie był w stanie iść samemu. 5 суток. Przez 5 dni nie wiedzieliśmy, co z nim. Po Mińsku krążyły straszne słuchy. Mówiono, że podają mu psychotropy. Ktoś napisał, że już nie żyje. Что тут сказать? Co mogę powiedzieć? Паула лапы Przytrzymuje go KGB. Тогда я уже начал бояться, что Obawiałem się, że Niklejew zostanie dopisany do listy zaginionych polityków. Ну так дали по голове, ты же мужик! Dostałeś po głowie i szlochasz teraz w szpitalu i ty jesteś mężczyzną? По голове, ну и что? Dostałeś po głowie i co z tego? Oni chcieli wygrać wybory. Какой ты президент, если тебе Jaki byłbyś prezydentem, jeżeli dostałeś po mordzie i żalisz się na cały świat? Есть камеру, блядь! Выключ камеру, блядь! Смотрите уши глядите. Для склюв перших допомогу оказывать имеет. Вы думаете, что мы его... Myślicie, że porwaliśmy go i gdzieś wywieźli? Nie, takich prezentów już nie będzie. Z jednej strony się ucieszyłem, znaczy Niklejew żyje, zamknęli go w więzieniu. I jednak ze słów Łukaszenki takich prezentów więcej nie będzie. Wyczytałem to, co już wcześniej wydawało mi się oczywiste. Wszystko to było powiedziane na konferencji prasowej z okazji eleganckiego zwycięstwa. O wygranej Łukaszenki poinformowali w państwowej telewizji tuż po zamknięciu lokali wyborczych. Zdobył 80% głosów i powiedziano, że na ulicy na znak protestu wyszło kilkaset niezadowolonych ludzi. Co prawda nie oglądałem tych wiadomości, byłem tam pośród tych kilkaset ludzi. Oni mówią, że jest tutaj 250 osób. Сегодняшнего дня Беларусь Od dzisiaj Białoruś będzie wolna. To był moment, w którym moje marzenie ujrzało światło dzienne i zaczęło unosić się nad tłumem. Krzyczałem: niech żyje Białoruś! Żyje Беларусь! Śpiewaliśmy, wieszaliśmy flagi, jedną nawet na budynku KGB. Świętowaliśmy swoje zwycięstwo. Ktoś krzyczał: miasto jest nasze. I Mińsk faktycznie po raz pierwszy od wielu lat wydawał się być nasz. Jest nas więcej niż 100 000 ludzi. Nie boimy się. W przeddzień wyborów kandydaci mówili, że mają tajny plan na 19 grudnia. 15 декабря. 20 mieliśmy się obudzić w nowym kraju. Kiedy przyszliśmy przed siedzibę rządu, czekał już na nas specnaz. Jeszcze byłem radosny i nawet próbowałem z nimi porozmawiać. Oni są żywi, nawet się uśmiechają. I jest ich tam od cholery. O, jeszcze jeden rząd. Stoją w 2 rzędach. Cześć chłopaki, chodźcie z nami. Nie wiedziałem, co to za plan. U kandydatów na początku nie było nawet nagłośnienia. Udało mi się podejść bliżej i usłyszeć, o czym rozmawiają. Trzeba mówić do ludzi, korzystając z nagłośnienia, inaczej zacznie się to burdel. Wasi ludzie załatwiają już sprzęt.
Oto Andrzej Sannikow, drugi w wyborach. Самый большой рейтинг. Jego żona Irina Halip mówi, że trzeba coś zrobić. Możemy powiedzieć ludziom, żeby się rozeszli albo przygotować marsz. Вот еще Oto кандидаты. pozostali kandydaci: Nikolaj Statkiewicz, Witalij Rymaszewski, Григорий Grigori Kostosow. Pobitego Niklejewa zastąpił dowodzący jego sztabem Andrzej Dmitriew. принес какую-то Przyniósł ze бумагу. sobą list manifestacyjny, pozostali widzą go po raz pierwszy. Kandydaci naradzają się przed rozemocjonowanym tłumem. Nikt z nich nie wie, co robić. Что делать? Где офицеры для переговоров? Gdzie są oficerowie do negocjacji? Wezwijcie oficerów. Восставшие. Я понял тогда, что Zrozumiałem никакого... wtedy, że żadnego planu nie ma ani nie było. И что они, возможно, Możliwe, вообще że w ogóle впервые spotkali się po raz pierwszy, żeby porozmawiać. Kandydaci powinni coś powiedzieć tym ludziom. Wtedy właśnie poinformowali nas, że na negocjacje przyjdzie premier i zaczęli jakby go wyczekiwać. Czekamy, aż wyjdą do nas negocjować. Kto? А план на тот вечер Plan na был. ten wieczór przygotowali za to rządzący. Спецназ отступил по команде. И позволил Specnaz wycofał się i pozwolił prowokatorom rozbijać szyby. Znowu rozbijają szyby. Tam nie ma już czego bić. А потом они вернулись. Trochę później oni wrócili z posiłkami. Теперь они были не за Już nie стеклом. chowali się za szybą, stali tuż przed nami. И амаповцы пошли бить Milicjanci uderzali pałkami w tarczę, а люди вот где-то, a которые... ludzie, którzy stali po drugiej stronie, zaczęli krzyczeć: Białoruś, Białoruś. Беларусь. Milicja, uciekajcie. Milicja z narodem. Jakby i, no, это вельми To było bardzo symboliczne, gdyż i my, i oni byliśmy Białorusinami. To wasi rodacy, wasze dzieci. Jeden naród, jeden naród. Ось гэта картина, як амапаўцы супраць народа, да, вось гэтая To сутычка. obraz milicji przeciwko społeczeństwu, niczym artystyczna fikcja. Людзі, которые прагнуць свабоды і Ludzie, którzy pragną wolności i ludzie, którzy reprezentują aparat państwa. Закончилось все очень быстро. С милицией Wszystko никто не zakończyło się szybko. Nikt nie bił się z milicją. Dostałem pałą po nogach. Widziałem, jak obok mnie biją dziewczyny. Nie mogłem jednak obronić ani siebie, ani innych. Не было Było стыдно. mi wstyd, ale co mogłem zrobić? Нас Okrążyli nas obok czerwonego kościoła. Мы видели крест. Widzieliśmy krzyż, portret Jana Pawła II i to jak kopią operatora kamery. Я подумал, что Pomyślałem wtedy, że z mojego marzenia zostało tylko parę czapek, połamane wędki i nasza flaga ze śladami krwi, czerwone na białym. W noc po wyborach w aresztach nie starczało miejsc. Za kratami było więcej niż 600 osób, wśród nich 7 kandydatów na prezydenta. Niektórych złapali jeszcze na placu. Niektórych w nocy zabrali z mieszkania, niektórych nawet ze szpitala. До тих, хто звернувся по допомогу 19 січня, ось Tym, którym udzielono pierwszą pomoc 19 grudnia, тут забирали, і ось ті люди aresztowano w szpitalu, zabierano do więzienia. і я бачила сама Ludzie z połamanymi rękami i rozbitymi głowami otrzymywali 10-15 dni aresztu administracyjnego. мне дали 10 суток Mi административного dali ареста. 10 dni aresztu administracyjnego. Było w porządku, wszystko zrozumiałe. Тебе. A co czułeś ty? Jesteś na wolności i rozumiesz, że wolności nie ma. Меняешь в Фейсбуке фотографию на Zmieniasz чёрный zdjęcie квадрат. na Facebooku na czarny kwadracik, piszesz coś. Ты отправляешь деньги заключенным. Wysyłasz pieniądze aresztowanym i przynosisz rzeczy do więzienia.
Я сижу дома. Ja siedzę w domu z dziećmi, a ludzie siedzą tam za kratkami. Jest zimno, brudno. Chciałabym pomóc. Книжки продаем, белизну, сигареты. Dają książki, bieliznę, papierosy i skarpetki na zmianę. W Mińsku rewizje i areszty zdarzają się i dniem i nocą. Jednak ludzie nadal wychodzą na ulicę na znak protestu. Świętują Boże Narodzenie i Nowy Rok pod oknami więzienia. Wysyłają pocztówki nieznajomym ze słowami poparcia. Lub siedzą w domu i piszą wiersze. A wszystko dlatego, że trzeba jakoś żyć. Как-то жить. Я протягиваю жить, коли нічого не світить. Я протягиваю жить, коли со мною ветер. Моє серце б'ється і його не спинить. Мої люди со мною, і я протягиваю жить. Меня выпустили... Wypuścili mnie już w nowym roku 2011. Byłem tchórzem i słabeuszem, a traktowali mnie jak bohatera. Так нас встречали. Po zdarzeniach na placu zrodziło się wielu bohaterów i antybohaterów. Na przykład kandydat Jarosław Romanczuk. Тот самый. Spotkał się z Łukaszenką i póki jego koledzy siedzieli w więzieniu, odczytał to oświadczenie. Nikolaj Statkiewicz, Andrzej Sannikow i Witalij Rymaszewski wezwali ludzi na Plac Niepodległości. Tam też sprowokowali zamieszki. Była to próba przejęcia domu rządu. Мы все понимали, Rozumieliśmy, że KGB wie, jak łamać ludzi, że Romanczuk to też ofiara reżimu. Lecz za tym człowiekiem stały setki tysięcy wyborców. Голосовала я за Романчука. Мне это очень неприятно. Я знаю много Ja своих głosowałam na Romanczuka. Bardzo mi przez to przykro. Mam też wielu znajomych, którzy na niego głosowali i jeśli ich teraz o to zapytać, когда это все wywracają oczy i od razu widać, że głosowali na niego. сразу понятно, что No przykro, że tak z nim wyszło. выступить с покаянным Innym заявлением, politykom też скорее zaproponowano всего, wystąpić z podobnym oświadczeniem. но согласились Zgodzili się tylko niektórzy. Jeśli wcześniej mówiłem coś złego o kandydatach, to jest to już nieważne, ponieważ nie daj Boże, kiedyś znajdę się na ich miejscu w więzieniu KGB. КГБ. W czasie pierwszych tygodni od więźniów nie było wiadomości, adwokatów nie wpuszczali, listy nie dochodziły. Jeśli kogoś wypuszczali, to nie od tak. Podpisałem umowę o współpracy z KGB w charakterze tajnego agenta. Kandydat Aleś Michalewicz naruszył umowę o niejawnieniu i opowiedział, co się dzieje za kratkami więzień KGB. Wprowadzili mnie do oddzielnego pomieszczenia, gdzie rozebrali mnie. Staliśmy tak prawie 40 minut i wszystko działo się, jak byliśmy nadzy. После Po этого tym wywiadzie интервью Michalewicz przepadł i pojawił się w Pradze kilka dni później. Nie znam szczegółów i nie wiem, jak przekroczył granicę bez paszportu. Ale przecież wszyscy widzieliśmy filmy o zbiegach w czasach zimnej wojny. Jego żona Milana została w Mińsku z 2 dzieci. Я насамрэч Nie wiem do końca, co się stało. тому што Z tego, co zrozumiałam, банальна не было часу. to chciał się ze mną naradzić, ale po prostu nie było czasu. Ну і всё. Jego decyzja była podjęta na szybko Выглядае на то, i nie wiedział, gdzie się udać. Nigdy nie myślałam o tym, żeby gdzieś wyjechać. A w przyszłości będzie tak samo. Bez dokumentów i w taki sam sposób uciekła Natalia Radzina, redaktor opozycyjnej strony Hartia. Wszystkich takich uciekinierów było 20 osób. U każdego historia przekroczenia granicy była inna, jednak wszyscy uciekali od więzienia. Мы получили подтверждение от других людей, которые там оказались. Господин Санников. Otrzymaliśmy potwierdzenia od innych, którzy się tam znaleźli. Pan Sannikow zeznał publicznie w sądzie, że stosowano wobec niego tortury w więzieniu KGB. Sannikowa straszyli i szantażowali, że jego żona trafi do więzienia, a ich synek Danik do domu dziecka. Жену кандидата Żonę Санникова kandydata Sannikowa Irynę Halip też aresztowali za udział w kampanii męża. Póki Sannikow i Halip byli w areszcie, służby socjalne próbowały zabrać ich 4-letniego syna z rąk babci do domu dziecka. Я его не отдам ни за что. Za nic go nie oddam. Все время пытаюсь
Wyjaśnijcie u nich, Bez przerwy próbuję wyjaśnić, dlaczego, jeśli ma obie babcie i dziadka. Почему это нельзя сделать? Dlaczego to wszystko tak komplikować? Матери Matce Halib sugerowali, żeby napisała list do prezydenta. Wtedy może zostawią wnuka w spokoju, a córka wyjdzie na wolność. Nigdy wcześniej w naszym kraju dzieci nie stawały się przedmiotem politycznego szantażu. Почему я должна... Dlaczego oni muszą się przed nimi kajać i dlaczego ja muszę się kajać? Za co? Я понимаю, если бы они были убийцы, Rozumiem, jakby byli przestępcami. каялы, что я так воспитала. Ja bym się kajała, że tak wychowałam córkę. A ona przecież w niczym nie jest winna. Тех, кто отказался от сделки, Tym, несмотря którzy на mimo tortur nie zgodzili się na umowę, grożono bardziej. Ci ludzie siedzieli w więzieniu, a na wiosnę zaczęło ich sądzić. Такого не было со сталинских. Od czasów Stalina na Białorusi nic takiego się nie zdarzyło. Ogromna ława oskarżonych. Вы видели, что Pamiętacie, осталось co на zostało z площади mojego marzenia? Шапки, Czapki, wędki i flaga z plamami krwi. По W нашему naszej telewizji pokazano co innego. Pojawiły się siekiery i nawet granaty. Polityków zaczęto sądzić za zamieszki i za udział w kampanii wyborczej. Преступлением был признан фактически Tutaj przestępstwem było nawet создание przygotowanie programu wyborczego, готовки к выборам kampanii i udział w wyborach. и участие в санкции генеральной Za zgodą Generalnej Prokuratury telefony во kandydatów, время избирательной кампании были ich проставлены doradców i kierowników sztabu były na podsłuchu. их доверенных лиц и руководителей штабов. Больше Większej kompromitacji władz i wyborczego и procesu избирательного процесса, чем то, что trudno произошло, sobie wyobrazić. трудно себе представить. По делу площади W проходили sprawie placu brały udział dziesiątki, ale ani jednego nie usprawiedliwili. Zaczęto ich nazywać dekabrystami i porównywać ich z uczestnikami powstania w carskiej Rosji. Brzmi może pięknie, ale jedno z drugim niewiele ma wspólnego. Za to inne porównanie jest trafione. Żony dekabrystów. Одни носили передачи. Niektórzy przynosili przykazania do więzienia, inni siedzieli obok swoich mężów. Cały rok na nich czekały. В пустой квартире. W pustych domach, pod oknami aresztów, w salach sądowych. I chociaż często płakały, trudno je nazwać słabymi. Fiedzia, kocham Ciebie. Fiedzia, jestem dumna z Ciebie. Będziesz szczęśliwy. Nienawidzę. Ta władza zdechnie. Wolność. Ta władza zdechnie. Я удивлялся. Dziwiłem się. Ведь раньше эти женщины Przecież никогда wcześniej не te kobiety давали nigdy nie udzielały занимались wywiadów i nie zajmowały się polityką, ale teraz chcą nie tylko odzyskać swoich ukochanych, ale są gotowe walczyć zamiast nich. Dziękuję Tobie, synku, za to, że jechałam pociągiem. Patrzyłam w okno i zajmowałam się nauką i twórczością. Ale teraz dzięki Tobie wysiadłam na przystanku i zobaczyłam, bezprawie panuje na Białorusi. Nie ma wolności. Wolność jest deptana. I ja nie mam prawa wsiąść do tego pociągu i jechać dalej. Muszę wraz z innymi żądać wolności i się o nią starać. Вы знаете, этим женщинам делать нечего. Te kobiety nie mają nic do roboty. Powinny siedzieć w domu i zupę gotować, a nie się zajmować sprawą placu. Это не придет. Mi by do głowy coś takiego nie przyszło. To hańba dla kobiet uczestniczyć w podobnych przedsięwzięciach. Lidia Jermoszyna, przedstawicielka Komisji Wyborczej. Ze wszystkich sympatyków prezydenta w zasadzie ona jednak go naprawdę lubi. Я так считаю не потому, что To nie она dlatego, że закрывает przymyka глаза на oczy na все wszystkie нарушения. nieprawidłowości i pociesza Łukaszenko fikcyjnymi wynikami. Tutaj dowodów w ogóle nie trzeba. Достаточно Wystarczy jej wyraz twarzy. Сидели бы дома, борщ варили, а не по площадям. Powinny siedzieć w domu i zupy gotować, a nie się zajmować sprawą placu. Jeszcze rozumiem, jak dziewczyna jest młoda i głupia.
bo dużo chłopaków tam jest. Ale kiedy kobieta jest już w sile wieku, znaczy, że coś ma nie w porządku z głową. Zachód naszych wyborów nie uznał i nawet starzy sojusznicy Rosja i Ukraina jakby krępowali się obcować z Łukaszenką. Niestety rząd Ukrainy jest zawszonym. A co tyczy się takich kozłów jak Barozu, a kto to taki jest Barozu? Я думал, все. Pomyślałem, że już po wszystkim, teraz znów izolacja, po wyborach będzie depresja, stabilność i jeszcze minimum 5 lat życia jak w radzieckim rezerwacie. O polityce będziemy rozmawiać w kuchni, tam gdzie kobiety gotują zupę, ale bliżej wiosny już nie było z czego jej ugotować. Так мы закрывали лыжные зимние... Tak kończyliśmy sezon narciarski, skakaliśmy w idiotycznych ubraniach. Na szczęście to nie tylko lód popękał, reżim też zaczął pękać w szwach. Начал трещать по швам. В тот день первое место получил мой... W ten dzień pierwsze miejsce otrzymał mój przyjaciel Giena za kostium waluciarza pozdrawiającego z lat 90. Сначала в банках пропали... Na początku w bankach przepadły dolary i w ogóle każda waluta. Сопов 89, Гончарук 90. Забавский. Ludzie stajali w очередях даже... Ludzie stali w kolejkach całymi nocami, ale zmienić pieniędzy nie mogli. Я тоже думал потратить свои рубли. Ja też się zastanawiałem, czy nie wydać swoich rubli. Сам не знаю, зачем выставил... Sam nie wiem, po co stałem w kolejce i przytaszczyłem lodówkę do domu. Народ скупал все, что... Ludzie kupowali wszystko, co można, nawet cukier i kaszę. Прекратите в своих квартирах и гаражах Przestańcie robić magazyny ze swoich mieszkań, garaży i piwnic. начали скупать сахар, соль. To bardzo dziwne, że masowo wykupujecie cukier, sól, ocet, zapałki i mąkę. Но тараканы же заведутся через 3. Zalegną się wam karaluchy, będziecie musieli to wszystko wyrzucić. Всякий рост цен сегодняшнего дня Od dziś wzrost cen powinien ulec gwałtownemu zahamowaniu. To taka miara rynkowa. Рост цен как-то не хотел. Jednak wzrost cen nie uległ gwałtownemu zahamowaniu. Tym razem Łukaszence nie uwierzył nawet jego twardy elektorat. W telewizji już dawno wyświetlano seanse psychoterapeutyczne. Siedzący na sztabkach złota Kola Łukaszenka wraz z ojcem i Piotrem Prokopowiczem, dyrektorem Narodowego Banku Republiki Białorusi. Oby było więcej takich scen. А еще была знаменитая речь... I wypowiedzi samego Prokopowicza, który uspokaja, że dewaluacji nie będzie. Narodowy Bank ostrzega, by nie wierzyć prowokacjom. Póki jestem dyrektorem banku, żadna jednorazowa, nagła dewaluacja nie wchodzi w grę. Mówiąc jednorazowa dewaluacja, mam na myśli nie 20-30%, ale dewaluację powyżej 5%. Myślę, że Prokopowicz nie chciał kłamać, ale co mógł poradzić, jeśli został do tego zmuszony? W ciągu nocy wartość białoruskiego rubla spadła o 56%, to światowy rekord. Po tym spadku w bankach nie pojawiły się ani euro, ani dolary. Na czarnym rynku wartość naszego rubla spadła o 300%. Ceny wzrosły trzykrotnie. Kupiłam tylko 4 parówki, tylko z tym wracam do domu. Ludzie chodzili do sklepów jak do muzeum. Każdy wychodził z pustymi rękami lub kupował to, co jeszcze nie podrożało. Tak jak żetony do metra. Od razu sprzedawano nie więcej niż 2 sztuki na osobę. Tego dnia zapomnieliśmy o kryzysie. To było pierwsze takie wydarzenie w historii kraju. Ślady krwi na asfalcie w najczystszym mieście na świecie. Aleksandr Łukaszenka udał się do metra, by złożyć kwiaty. Kola Łukaszenka wraz z ojcem udali się do metra 2 godziny po wybuchu.
Kiedy zobaczyłem chłopczyka mijającego kałużę krwi, przypomniał mi się rosyjski film o bandytach, w którym wąsaty szef mafii zabiera syna w miejsca zbrodni. Synu, nie masz się. W telewizji powiedzieli, to bym tokarz z prowincji, wydarzenie bez konkretnych motywów. Odtąd mój Mińsk już nie był taki jak kiedyś. Tak się dzieje na całym świecie, to prawda, ale to nie Moskwa ani Londyn. Tu nie ma przestępczości zorganizowanej, w ogóle nic nie ma, tylko gliny. Kraj kontrolują specsłużby. Byłem wtedy na placu i bałem się nawet myśleć, kto mógł być sprawcą śmierci 15 osób, obrażeń setek ludzi i przerażenia całego narodu. Winowajców czeka kara śmierci. Nie wiadomo, czy się tego dowiemy. Uspokójcie się. Co wy robicie? Nie szarpcie go. Strach ma też inne oblicze, nerwy. Nigdy przed tym nikt z nas nie mógł sobie wyobrazić. I jednak w Nowym Mińsku wszystko było możliwe. Przechodnie wspólnymi siłami chcieli odbić milicję pasażera autobusu, który jechał bez biletu. Myślę, że to była pierwsza narodowa akcja protestacyjna. Уважаемые делегаты, дорогие друзья, хочу от имени белорусского народа Myślałam wtedy, czy jest jakiś kres naszego cierpienia i co się stanie, kiedy cierpienie kończy się. I stało się. Latem 11 roku pojawiło się białoruskiego know-how. Milcząca akcja protestacyjna. Ludzie stali na placu i po prostu milczeli. Spacerowali i jedli lody, niczego się nie domagając. Czasami bili brawo. Gliny zastanawiały się, co zrobić. Państwowa telewizja nie wiedziała, jak zmieszać nas z błotem. Tego dnia, który zapoczątkował wojnę, ludzie odwiedzali pomniki i wspominali swoich pobratymców, radośnie klaskali w dłoni. Wszyscy byli pijani. Nawet opozycja przyglądała się z wielkim zdziwieniem. Jak w każdą środę studenci organizują akcje przez internet. W każdą środę milicja zamykała miasto. Milczące protesty bardzo ich denerwowały. Przecież wszyscy wiedzieli, o czym milczymy. Mają miejsce niewielkie zajścia, milczenie lub pomruki niezadowolenia. Gromadzą się, by razem milczeć lub szemrać. Mówię do ministra spraw wewnętrznych i jeszcze jedna taka akcja i stracisz swój stołek. W końcu zorganizowali swoje know-how w odpowiedzi na nasze. Gliny przebrały się w cywilne ubranie i zgarniały ludzi z ulic miasta. Ładowali nas do autobusów bez żadnych oznaczeń. Z boku wyglądało to jak napad anonimowych chuliganów. W autobusach bili nas i wieźli na milicję, zgłaszali sprawę do sądu. Nagle okazało się, że przeklinaliśmy, naruszaliśmy porządek publiczny. Czekało nas za to 10 dni aresztu. Nie bójcie się. Weźcie dzieci, a nie będą nas atakować. Ten rok zakończył się naszą porażką.
Dwaj byli kandydaci na prezydenta siedzą w więzieniu. Строгого режима. Еще трое выпущены. Pozostałą trójkę wypuszczono z odroczonym wyrokiem sądowym. To jest wskazówka. Jeśli będziesz się wychylać, szybko wrócisz do więzienia. Ale jak widzicie, nikt się nie boi. Na takich warunkach Irina Halip wyszła na wolność. Cieszę się, że pomału Daniek znów jest z mamą. Dopóki rządzi Łukaszenka, wiele osób przebywających za granicą wciąż nie może wrócić do kraju. Przez ostatni rok śledziłem w internecie rewolucje obalające dawne reżimy. Egipt, Tunezja, Syria. Pułkownik Kaddafi. Клиентам, правда, приходится еще подождать, пока банкиры, что недавно целовали портрет Каддафи, исполнят на нем танец верности новым властям. To przełomowe sceny. Wyobrażam sobie, jak po zmianie władzy na Białorusi szefowa Państwowej Komisji Wyborczej Lidia Jarmoś na portrecie przedstawiającym Łukaszenkę. Niezależne gazety często podają, że dni ostatniego dyktatora w Europie są policzone. Piszą, że tej zimy i w przyszłym roku ludzie nie będą mieli co jeść. Wtedy się zacznie. Piszą o pomocy ze strony Europy i Rosji, jednak Zachód nigdy nie nałoży sankcji, a Rosja wciąż będzie finansować reżim. Przemiany nie powinny nastąpić w najbliższym czasie, tak podpowiada rozum. Jednak przez ten rok zmieniliśmy się tak bardzo, że jeszcze nigdy moje marzenie nie było bardziej rzeczywiste. Takie zmiany kardynalne. Z moich obserwacji wynika, że te głębokie zmiany przychodzą nagle. Tak jak zmiany ZSRR. Wystarczy, że pęknie jakiś mechanizm i wszystko może zmienić się w ciągu 1-2 dni. Nie oczekujmy na Białorusi wydarzeń z Kirgistanu, Ukrainy, Gruzji. Mamy inną mentalność. Jednak Białorusini nie mogą znieść ciągłej niesprawiedliwości. Często po wyborach wielu z nas odczuwa frustrację, zniechęcenie. Ale ja nie, bo mamy wspaniałych ludzi. Jest nas wielu. Akcje solidarnościowe udowodniły, że jesteśmy gotowi walczyć, pomagać sobie nawzajem i to daje nadzieję. Dziesiątki, nawet setki Białorusinów wyjadą z kraju, jednak miliony zostaną. Prezydent sam nie ustąpi, ale kiedy w końcu odejdzie, nie wszystko zmieni się od razu. Trzeba dołożyć wielu starań, by wcielić w życie nasze założenia. To całkowita zmiana obecnego ustroju konstytucyjnego, stopniowy powrót do systemu parlamentarnego, zmiana symboliki narodowej. Będzie mniej milicji. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Jak dotąd żyłam na Białorusi rządzonej jedynie przez Łukaszenkę. Dlatego nie mogę sobie wyobrazić, że może być inaczej. Wiem jednak, że żadna ulica nie będzie nazwana jego imieniem, a syn Łukaszenki na pewno go nie zastąpi. Zapamiętamy go jako dyktatora, to wystarczy. Myślę, że wkrótce dowiemy się, co się stało z zaginionymi politykami. Czekają nas lata demokracji, walki o władzę, być może nawet sentyment do czasów Łukaszenki. Jestem przekonany, że na ulicach Mińska będzie tak samo czysto, gdy pierwszy prezydent przejdzie już do historii. Zastanawiacie się, kim jestem i czemu nie pokazuję twarzy? Może się wstydzę lub boję? Ale znacie mnie bardzo dobrze. Jestem waszym sąsiadem, znajomym, najlepszym przyjacielem. Możliwe, że ja to wy. Jest nas wielu, dzięki temu łatwiej nam teraz żyć. А я люблю повітря, хутка з вітром, метрами міра. Для тебе тільки гроші, а со мною віра. Моє сумління не запецкане брудом. Сьогодні мой стиль живий, мой стиль самобытный новый. Тебе кинули сьогодні, ще кинуть не раз. Питання помста ці не, і есть один отказ. Тримать удар треба годно, тільки так переможеш. І бить не у спину, а у твар. Тримать закрит, ти все зможеш. А я протягиваю жить, коли нічого не світить. Я протягиваю жить, коли со мною ветер. Моє серце б'ється, і його не спинить. Моє люди со мной, и я протягиваю жить. А я протягиваю жить, коли нічого не світить. Я протягиваю жить, коли со мною ветер. Моє серце б'ється, і його не спинить. Моя флейва со мной, и я протягиваю жить. А я протягиваю жить. Я протягиваю жить. Моє серце б'ється, і його не спинить.